Seo Na Gaeil Óga, cumann Peile agus amána I mbaile á clia. Bhí muid ag tréáil I borcan in isce. Agus seo ar gara fia, agus tá scéala gom faoi fia ar bail. Tá fórna Peile de ir agus do bhná, comógaíocht agus amáinte goin. Is mis Adam, sas conta lume, hosbin Na Gaeil Óga cerbína hin, Kennis Kenny is fargur na me, Gadisha Mahail, cracking colour agus an Peil. Is mis Tomás, sas cyn dacandum, yn fog o ffogdi fimart na Craig a lewr ti ffogdi, Peile imart, niart bri, niart crack. Is na McDermott san an dum, is as badio clé me. Sé Jimmy O'Cahan, Jimmy Kane, sas Kilwanton ne, ta ganzi muor. Oh, the green and red of Mayo. Sas Kilwanton me. Ta Gaeil gagamach, ni roma ag lawr smór an Gaeil gile, cúpla bli an nus. Na gimmert leis Na Gaeil Óga le gáfli an nus. Tula idirfánach chundaithe eile. Seo Mícheál, tá sé anmhaith canna agus ag agrú drillina Peile. Fé a churing a mun sprí nar bhreala a bheith ling. Colm McCarthy, bhfuil corcuoine. Cén fágur cóirg ní rock daoine le Na Gaeil Óga? Mar sin club is fearr sa tíre ó héh mahéine, tarla chéile, an bhil na cultúra á corcuin cín agus sochtas an sprí ó crack agus a chaint. An sin bhí sé anna ghuiifar agus níorman an aon rud a dúirt AJ a chluisteáil mar sin haisbáin sé an tattoo atá aige de Samuel Beckett tá AJ Harvey cool agus má tá is a géir bheith cóirde leis sé sin AJ ní Samuel Beckett is féidir immert ling. Agus seo fia agus tá fia ag rá le rábhlíonn an dús go le hamstring gortathe agus cáinte an cuid is má a tréáil dúir go sí an seo. Bígí ling I fé car chur fáilte rih gacha anna.